Grazie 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 Ahoj Wasiak Nie tam palet Brawo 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 Grazie. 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 Słuchajcie w życie Panią Bą� disease. Sprawie. Sprawie. Grazie. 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 Brawo, Tandy! Brawo, Tandy! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie. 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 Brava, brava. Brava. Grazie. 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 Brawo! Brawo! Ale kto biera? Grazie. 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 al Valfa, al Valfa, al Valfa Grazie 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 Finally Grazie Ja Falca, do końca Grazie, grazie, grazie. Grazie. Grazie.